hami nami tu soara, bagot na pahopat, horas ma hami tong na jalo tu gabe na mau. Amang pande nami. Dang na kota sitio, sitio, los pagauma, Tuhan mata. Ayo, nama, ayo. Jadi, nuaeng dipasahat hami partingkian on tu loloan na pinarsangapan, loloan na saur matua. Sesuai dohot gokhon dohot joujou ni hasuhuton, ro do hami dison desa tetangga Sigaol Timur, dohot dongan aparat desa Sigaol Sarigayak na las. Jadi mauliate ma di hamu protokol nami, dilehon hamu tu hami pemerintah setempat kesempatan di tingki on. Jadi di hamuna angka ianakhon ni natuatua on, dos ma rohamuna laho songon dia ma paborhat natuatua. Unang dung mulak sude angka na torop, gabe adong dibege hami angka pemerintah setempat angka na so denggan. Jadi pangidoan Amanta na martua Debata, sai anggiat ma natuatua i annon tapataru tu pariban satongkinan i, mardame sonang hamu saluhutna pinompar ni angka natuatua i. Asa dohonon ma songon na nidok ni sijolojolo tubu. Pantik ma hujur di dolok ni tapian, manang tu dia pe hamu mangalangka angka gompar ni namboru dohot namboru, sai tongtong ma jomuk-jomuk dapotan tu parsaulian. Ima tutu. Asa eme sitamba tua ma parlinggoman ni siborok, Debatanta do anggo na martua, horas jala gabe ma hita on saluhutna diparorot. Ima tutu. Jadi on pe hata i hata tambahan, pinasahat ma tu bona suhut ma i tu.